Igikorwa co kugura icese amakonti ku banywanyi nico catangujwe icese ni banki y'uburaro BHB mu mfunyafunyo y'igifaransa. Hari kuwa mbere igenekerezo rya 23 Myandagaro ku cicaro caryo gikuru i Bujumbura no ku mashami yaryo y'Igitega na Ngozi. Didas Ngendakumana, umuyobozi mukuru w'iyo banki, akaba avuga ko BHB ije gushigikira abanywanyi kandi kwizanye uburusho butari buke. Promotion de l'habitat urbain yahora ari ikigega kije guteza imbere uburaro. Mu bikorwa vya misi yose twarabona ko hariho inzitizi abanywanyi bacu bahura nazo zitari gushobora kubaho imaze gushobora gukora nk'ibanki ije guteza imbere uburaro. Aho novuga nk'akarorero iyo hageze ko baronka ingurane basavye, wacu usanga bifashe icambere umwanya munini kuko vyateza guca bica mu yandi mabanki. Uburusho ni bwinshi kuko abasanzwe batuzi icambere cyo basanzwe bazi ko n'igihe cyari kikiri kigega twari dufise uburusho duha abanywanyi badakunda kuronka ahandi, na cyane cyane nk'izi ngurane zirihwa ku gihe kirekire, mbere n'inyungu kwijana ku mwaka wasanga ari nto ugereranije n'ahandi. Co kimwe rero n'abaza kutubitsa mu kuziganya navyo nyene twabaha inyungu nini gusumba uko hirya no hino mu yandi mabanki batanga. Tumaze kuba banki rero, icyambere nuko ubwo burusho twahora duha abanywanyi bacu bubandanya buriho, ico ni icambere kuko bwose bubandanya buriho. Ikigira kabiri nuko buca bwiyongerana cyane cyane ku mwanya bifata uca uba muto, hanyuma n'igiciro nacyo kandi gica kigabanuka kuko hariho amafaranga basanga bariko barariha kugira ngo ibikorwa byo kugira ngo ayo mafaranga bashikire bikogwe. Kugurura ikonti muri BHB ngo bigiye korohereza abanywanyi mu kuronka ingurane bafasha mu kuronka uburaro bwiza. Ivyo bivugwa na Gervais Ngirigwa asanzwe arongoye urwego nshingwantwari muri iyo banki, igihe nawe yarahejeje kuguruza konti. Karahari kuko ufise ikonte ngaha, iyo usavye ideni ngaha nyene amafaranga baca bagushira kuri iyo konte yawe. Urumva ntusubira kuja mu yindi banki kuza kurinda gusaba wabwira ngo nimunshira nimundungikira amafaranga mu yindi banki. Uyo mwanya uko bagakurukira mu yindi banki, kandi ngaha urumva ko bamaze kuguruza amakonte, basabye ko tuguruza amakonte, uyo mwanya uragabanuka cyane. Usavye no munsi ukayaronka uyu munsi nyene acararagiye kuri konte yawe muri iyi banki utwugurujemo. Kuko urumva ni banki biguhaye amafaranga ikayagushira kuri konte yawe iri muri iyo banki nyene. Urumva ko umwanya ucugabanuka cyane. Ikindi naco nuko iyo bayagushire ku yindi banki ugiye kuyatora mu yindi banki, hariya bayarungitse ntibabura utuntu bakurako dukeyi two kugira ngo nabo ico gikorwa bagukiriye cyo guhereza amafaranga mu yindi banki barashitura ko udufaranga dukeyi. Baudouin Muhizi w'Intore arongoye igisata c'ubudandaji muri iyo banki avuga ko abarundi bari hanze y'igihugu nabo batibagiwe kuko hashyizweho igisata co kubafasha muri iyo banki. Bizi nko ku bantu baba hanze bakora hanze ariko bashaka nko gusaba ingurane ngaha mu Burundi ugasanga ntivyoroshe kubera bataba bari hafi, ariko twe twariyumviriye kugira tubafashe, twarashizeho cellule ijejwe kuzohora ibakurikirana kugira ishobore kubereka inzira bocamo kugira bashobore kuronka les crédits, ari crédits z'uburyo bwose, ariko na cyane cyane dushaka kubafasha tukabakompanya mu ma crédit logement kuko niyo mission y'iwacu. Ico gihe twashizeho abantu bashobora kuzoza barabakurikirana bakabafasha ingene bokugura amakonte, bakabafasha ingene boshobora kuronka accès sur les crédits gushika kuva kuri processus bigitangura gushika bihere. Ico nibaza yuko kizofasha cane gose abarundi baba hanze kugira bashobore kuza gukorera ngaha mu Burundi bitabagoye, kuko ico gituma twashizeho ico gisata twarabona yuko abarundi bakushobora kurungika amafaranga ngaha ugasanga ntashitse canke ntashoboye kurangura imigambi yabo nkuko bavyifuza. Vuba cyane irindi shami ry'ibanki y'uburaro BHB rikaba rigiye kugururwa mu ntara ya Rumonge.